Our brother Senator Ifeanyi Ubah don kpai o. E don kpai for London. Probably im go visit, e come kpai for there. Ah, you see this one thing wey everybody owe, like everybody owe as debt. You see this one thing wey everybody owe as debt, eh? Nobody know when it will come. We don't know when it will come, the hour, the time, the minute, the country, the state. We no know where this thing go from come meet person. Na something wey e be say e dey inevitable. It is inevitable. No one knows when it will come. If dem tell our brother say im go kpai like this, im no go believe am. If dem tell am say im no go even kpai for Nigeria, say na abroad im go go kpai, he will not believe it. Ah, this thing na something wey e be say we no fit predict. E can come at any time. Yes o, e can come at any time. Na this life I see so, person wey you see today, you fit no see am tomorrow. That's why e good any day of our life, every day of our life, make we dey do good, make we dey do those things wey e be say e please God, those things wey e be say people go fit use remember us. Now VDM don come out come talk as two of them take meet, say e get where im go measure cloth. So as im go measure cloth there, the people wey dey measure, wey dey sew the cloth, come tell am say Doctor Ifeanyi Ubah dey come o. He come say okay. So im come wait. As dem come, na im dem introduce am finish, introduce am. As dem introduce am finish, dem come go their separate ways. He say he no know say na that day be the first and last day wey he go ever set him eye on this man. Say him himself, him dey in shock as he hear the news. Na so life be, my brother. Na so life be, my sister. E can come at any time. This na something wey e be say if the bell ring, you no fit stop am. You can't stop it. Once the bell don ring, gring, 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 your time is up. Na so you go carry your kaya like this, you go go. Na so e just be. Na one thing wey e be say person no dey fit predict. Yes o, person no dey fit predict am. Na that one thing wey e be say no how, anyhow wey you like make you do, you no fit predict am. Na so e be. Ah, this is a big loss to Anambra State. This is a big loss to Anambra governor. This is a big loss to the family at large. This is a big loss. And my prayer is that God will give them the strength to bear the loss. Na so life be. Nobody dey know when e dey come. If e come like this, e don come. You no fit stop am. If e come, e don come. Your money no fit save you. Nothing go fit save you. This person, this Senator Ifeanyi Ubah na person wey don make name for himself. He has made money. If to say money go fit retrieve this, retrieve am from kpai, him for don retrieve am, but e no dey possible. If e don come, e don come. Anyways, may his gentle soul rest in peace. May his soul rest in peace. May his soul rest in peace. And may God give the family the strength to bear the loss. It is well.